cas lub ntiaj teb no dav luaj ho tsis muaj chaw rau kuv nyob. Tib neeg los muaj coob ua luaj cas ho tsis muaj leej twg hlub kuv li os. Noj Tshiab, koj yeej ib txwm xav tsis txog hais tias kuv yog tus neeg hlub koj li los? Npawg Khuj, koj lub neej tuaj nyob nrog liaj nrog teb xwb, ib tug ntaub ntawv los tsis kawm, ib yam dab tsi los tsis paub. Koj lub neej yuav xaus li cas lawm, tsis mus ruaj, ub, tsam pum. Ne, luag tej hais khib yus npaum no lawm, tseem luag nyuaj nyav thiab. Ub, ruam tiag tiag, Lauj Xauv cov ruam koj ib leeg ev xwb, ruam. Koj niam, kuv saib mas txij li thaum kuv tij laug tuag tag los no, koj yeej tsis pab kuv hlub niam tij lawv pab niam tub li os. Koj niam tas kuv noj hnub nqa mov tso pub noj xwb yog kuv hlub no los? Kuj tsis muaj li ntawd, tiam sis niam tij lawv los kuj cia cia siab rau wb xwb. Kuv saib li uas nag hmo niam tij tuaj txais nyiaj ntawm wb los koj twb tsis muab rau niam tij coj mus yuav tshuaj rau tub ntxawg noj thiab. Kuv saib mas koj ua li ntawd tsis yog na koj niam na. Koj niam hlub hlub puab tes koj tseem mus coj puab nrug koj nyob saib zoo koj sab mus. Hnov hais tias koj tus txiv tuag lawm no, txhob txwm tuaj saib koj xwb tiag. Yog koj tsis xav li cas no ces koj mus ua kuv tus niam yau mus nyob nram nroog koj thiaj tsis txom txom nyem os. Nyob zoo niam tij. Koj tuaj los? Npawg Tshuaj ne? Nws nyob hauv tsev os. Nyob hauv tsev los? Yog hais tias tsis muaj koj, es yuav li cas neeg nyob? Koj puas paub hais tias kuv txiv twb tso peb tseg, twb tsis muaj leej twg hlub peb, luag tej twb saib tsis taus peb li. Yog hais tias tseem tsis muaj koj lawm thiab, es wb yuav ua li cas? Wb yuav mus nrog leej twg nyob kuv niam? Koj niam tuag thaum twg na? Twb tau ntau hnub no lawm, tab sis nyuam qhuav tau dab laug tsab ntawv pov tag xwb. Cas koj niam tuag tsis tuag rau lwm lub caij, tuag rau lub caij luag muaj hauj lwm nkaus tos no na. Kuv tsis mus, koj xav xav mus koj mus koj. Ntuj ntuj, tsov tom neeg xyob txhiaj ua li cas muaj ob lub tawg diav koj xwb, txom nyem txawj tag, tseem muaj pob tawg tag koj thiab na, yuav xuas dab tsi tawg mov li tsov tom. Nyab, thov txim os, twb yog kuv plam tes lawm xwb. Ntuj ntuj, cas ua cuag tau tawg mov na, koj thov txim tej twb tag rov qab sib lo tau los. Đi đâu? Đi đâu? Đi đâu? Đi đâu? Es yog li cas no npawg Nkaub? Tôi áo. Tôi áo. Es txhais tau cas thiab no? Tôi đét. Tôi đét. Yeah. Yog li, nug koj ib los tso. Tus twm hais cas? Tus twm, tus twm, tus twm, tus twm. Es tus nyuj ne? Tus nyuj, tus nyuj. Es tus nees ne? Tus nees, tus qaib. Kuv niam, kuv yeej xav kom koj nrog kuv nyob mus tag ib sim, es ces kuv mam li hlub koj, los kwv rau koj noj, kom tsim nyog qhov uas koj yug kuv los kuv niam. Tab sis koj tau ib tug nyab tsis zoo, tug nyab siab dub tsis hlub koj. Hnub no kuv twb nrhiav tau ib lub tsev lawm, koj npaj koj cov khoom es kuv yuav coj koj mus nyob kuv niam. Me tub, niam txoj kev hlub niam muab rau neb tsis muaj nuj nqis li los? Thaum neb yau, niam nim txhawj hlob txhawj yau, tsam neb tsis loj, niam nim ua kab ua noog cawm. Nim no neb loj hlob tag, neb yuav tsis hlub niam los? Npam Tuam, ua li cas Koj twb laus laus lawm thiab koj muaj mob ntuav los cas koj tseem tuaj ev tej niag khib tawm li no thiab. Yus muaj tub muaj ntxhais, muaj tub muaj nyab cas lawv tsis hlub koj, lawv tseem cia koj tuaj ev tawm no thiab. Kuv yuav hlub koj luag. Tuaj, wb tag sim muab nej tso huab tais tas na, ces yuav tsis laig tsis ntsaws los? Ib ub dej tsis muaj los tsis nqa li. Nej nplua nplua nuj, nej twb tsis khuv xim lawm mas, koj tsij muab tej pem kov tsoo kom tawg kom tag los mas. Yuav tsum ntaus tsis tas no mas lawv twb nyiam koj. Lawv tsis nyiam koj. Npawg, es koj hais li koj es koj twb muaj tus hlub los? Npawg Tsuag, koj ntsia kuv lub ntsej muag txaus txhawj os. Mus tsom iav saib tus twg mas ceeb nkaus ntawd xwb. Kuv ua neeg nyob, kuv txoj sia twb yog muaj koj kuv niam. Es zaum no koj ncaim kuv mus lawm thiab, es kuv yuav ua li cas kuv niam? Npawg Tub Ntxawg tus muam xwb. Tuag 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 tuag. Yog npawg Tub Ntxawg niag muam tseem nyiam koj thiab na, kuv tus no na, twb tsis yog a nkaus.